Cov toj roob hauv pes no yog nyob sab zos Mus Os na qhov no na. Nyob puag saum roob hauv kaus no thaij saib cov toj roob hauv pes sab Mas Uas Taib na, sab tim cov huab puas pom puag tim no yog Mas Uas Taib na. Lub roob loj loj dub dub puag tim cov huab kawg nkaus tid yog pais rau sab Mus Loos na. Toj roob hauv pes ua nkaus ntsuv li no xwb na, hauv zos Mus Os na. Hauv cov huab puas pom dawb dawb hauv no yog zos Pas Las thiab hauv zos Mus Os ntag na. Zos Mus Os nyob puag tim lub nyuam roob me me tim no na, nyob kiag hauv kis roob no na. Lub roob loj loj ncaj ncaj ntawm zos Mus Os sab tid ces yog roob, nim no roob Qhov Cos na. Los rau sab pem no yog roob Kho Siab los mus rau puag saum roob Xyoob Ntsuab sab ciam teb puab Pha La Vaj na. Lub hav loj loj nim no nce toj no rau puag pem no yog hav dej Taub Qeeg na pem no na. Los rau sab puag pem no ces yog pais rau sab Nyob Hoom Pooj na. Hav dej Taub Qeeg nyob tim qhov uas lub hav tim no ntag na. Nram no yog nram liaj Faj Khaum na, nram no na. Nram Faj Khaum yuav pais rau tim Aus Kas na. Los rau sab pem no ces yog los rau roob Puv Luj, roob teb Kaub Lis. Tej no yog roob muab cog nyom ua teb nyom teb zaub nyuj na. Qhov tim no yog txiv pov li na. Los rau ntawm no yog los rau sab tom zos Mus Os na. Lub roob sab tim no yog roob Vam Neeb na. Nce qhov no yog lub roob uas ntawm ntug zos. Qhov no yog los nkawd muab luaj ua teb zaub nyuj do do li no tag li na. Sab pem no yog dej Qab Zib yom, pem no mas yeej hu dej Qab Zib. Ces los rau sab tim no ces yog Suav Vaj Ntxa tim uas peb qhov teb nyom peb cog pub twm yog nyob tim lub hav tim no na, cog qhov do do tim no ntag na. Los rau sab puag pem no ces yog sab pais nim no roob Qhov Cos, los mus rov qab los mus kiv rau sab nram uas Faj Khaum nram no na. Faj Khaum mus rau Aus Kas sab tim no na. Tej no ces yeej puav leej muab ua teb nyom, ua tshav nyuj tshav twm do do tag li no li na. Qhov puag pem no yog niam hlob Ntsuj Yias nkawd li na, qhov pem no na. Nkawd cog nyom cog nim no zaub nyuj na. Kuv txiv peb qhov yog lub nyuam hav tim no, qhov uas luaj do do tim no na. Fab fab tag zog nyuam qhuav muab luaj tag ib kab qhov uas do do zog ntawm no xwb na. Los rau sab roob Qhov Cos tim no ces neeg yeej muab ua tshav nyuj tshav twm tag nrho li lawm, tsis muaj av seem li na. Qhov sab tim no yog txiv Yab nkawd li uas nim no tshav nyuj na, sab tim puab roob Qhov Cos no na. Hnub no yog hnub soj hauj lwm los tsev, hnub no tuaj luaj tshav twm luaj teb nyom tom uas nim no tshav twm tom no na. Fab heev li na. Qhov no yog qhov uas luaj tag thiaj li pom do do li no na. Qhov teb no twb ua tau ib xyoo, xyoo no yog xyoo ob lawm, tiam sis nroj fab dhau ces tsis tau tuaj tu li ces fab heev ces xyoo no thiaj muab luaj li no rau na. Kab pem no yog kab tsis tau luaj ces fab mus no na. Hav ntoo thiab ntsuag ntoo thiab uas nim no nroj ces siab tshaj taub hau puag saum ub na. Nyuj twm yeej nkag tsis tau mus noj zaub hauv zaub los zaub tsis hlav li na. Tam sim no tsaus ntuj na, luaj teb ib hnub tsaus ntuj ces yuav los mus tsev na qhov no. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tab tom nqis taug kev los mus tsev na. Qhov no yog tuaj tua nas noj txiv ntswg laij na. Tsob txiv ntswg laij yog tsob peb ceg ntawm no rau saum no na. Txi ncw kawg thiab na, tab sis ob hnub no tsis tau siav zoo es nas tseem tuaj xawb noj xwb na. Cia zaum hmo no seb puas ntsib nas li cas na. Saib hauv mas kuj noj noj ua dog dig thiab, tej zaum nyaj yuav tuaj li ib tug tej ntawd thiab na. cia ib pliag seb peb puas laib tua li cas na. Tsam no twb yog 5 moos tawm na, hauv no twb tsaus kawg na. Tab sis ob hnub no tsaus ntuj lig lig tej zaum 6 moos tawm mas nas thiaj tuaj. Pab pem kuj ntxhov no rau pem muaj txiv ntsuj lej raws lub hav no rau pem ub na. Kuj noj noj thiab tab sis noj sib sib na pem na, pem ho tsis noj heev li qhov no na. Cia ib pliag, yog peb tsis laib tua qhov no no mam li taug kwj ha lawm pem seb puas laib tua na. Tua ib tug nas ciav saum no poob rau hauv na, tab sis tsis muaj neeg thaij, kuv thaij tsis laib thaum tua na. Thaij tsis laib thaum tua ces coj peb mus khaws nas na. Ib tug me nyuam nas ciav tuaj noj txiv ntsuj lej no, kuv tua poob kiag rau hauv puv ntoo na. Poob rau tom no na. Peb mus saib seb zoo li cas na. Txog, poob rau hauv no na. Me nyuam nas ciav poob ntawm no, laib ib tug nas ciav na. Tua ib teg ib tug nas txheeb saum no na. Tua saum tus ceg loj loj no poob ntawm no, peb mus nrhiav seb puas pom na. Peb kis lus rau ntawm no na. Nyob hauv no na. Ub, tuag kiag na. Xiam tais qhov thaij tsis laib thaum tua na, rau qhov tias tsis muaj neeg thaij ces caw tsis pom thaum kuv tua rau peb saib na. Peb hnyuv tawm tas li no li na. Tus no me nyuam nas xwb tsis muaj neeg na. Teb yog tus tab tus tuaj. Puas muaj ya plab seb? Yog phov puas cas. No yog nas peb tuaj tua tim teb tim no na no. Ob plaub tug nas txheeb, ib tug me nyuam nas txheeb ho ob tug txiv, ib tug maum nas txheeb na. Tus tom no yog nquab ntsuab, ob tug no yog daum. Tus pem no yog, tus me pem no yog dab tsi? Rag lag, rag lag. Plaub tug nas ciav thiab ib niag kaus pob tsawb ntsuab. Tuaj ntawm ntug kev thiab tej kuj pom nas kawg thiab mas muab hais los na, ntau kawg thiab na. Ob yawg tom no nas txheeb, ob yawg tom ntug no nas txheeb thiab plaub tug nas ciav, plaub tug nas ciav thiab peb tug daum, ib tug nquab, ob tug rag lag thiab ib tug me nyuam noog kaus pob tsawb. Tuaj tua ntawm teb uas thaub kheem ntawm ntug kev ntawm no xwb no na. Cas yog ntsib kawg thiab na, qhov no do do thiab xav tias tsis muaj nas na kuj yog ntsib kawg thiab na, ntsib li no na. Ci noog noj hmo lawm no, tsis muaj ntsev li, ci noog tsuag noj. Tsis ntim ntsev tsis ntim dab tsi na. Noog ntau tas zog no tab sis xyov tsis qab ntsev xyov noj puas tas, noj tsis tau na.